Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. We believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, Saint Michael the Archangel, Saint Joseph, Saint Francis of Assisi, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Ferdinand, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Ing metong ayanak, mi baitya para kaya katamo, at mayaw siyang mayupayang Diyos, balang lahi, baboning labwad, mi panuwanan niya, kaya. Kilagyanin pam, paninganak ng paning Espiritu Santo, Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimo rin. Sisyan tapa mo po'ing kakatamong agawang kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyabad tamong kapatawaran, king malugod,
at mapamakalulong Diyos. Uling ang gangeni, ela pa, may padalisayan ding puso mi, bantanggap keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Uling alaking pamagmalasakit, magdalang tula karing aliwa king lagyumo. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Uling kulang ke kapanaligan king upaya mo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos amayupaing tuto pakaluluwa na katamo at king pampatawad na rin kasalanan tamo. Idala na kata sa king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pibubulayan mi ing pangabait ning kekanganak. May bait siya king Birhen Maria at dinatangyang mekisaut busalmi. Tanggapan mi naman sana ing kayang kapatawaran at pakalulu. Itiyadwan mi keka king kapamilataning Ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Malakias. Ngana ning Ginong mayupaya, iparalake ing kanakong tubod, ban isadyane ing dalan para kanako. At biglayang datang king templo na ing Ginong ke kayong panintunan. Datang yaing tubod, apag nasan yung akit, at ibulalag ne ing kakong kasunduan. Dapot, nino ing malyaring makapibata, king aldoning panyatang na. Nino ing malyaring makaligtas, potang pakit ne. Mangariya king matapang sabon, mangariya king ngapi, adadalise king bakal. Datang ya ban manokum, akalupa na ning taong mamino, at daralise king pilak. Nung makanano ning daralasayan, ning platero ing pilak at ing ginto, makanyan mo naman ing daptana ning tubod ning Ginoo. Dalisaya no ring pari, ban idalaro king Ginoo, retang karampatan aayin. At ding ayin adaralaro, ring memalen na ning Huda, at ning Jerusalem para king Ginoo, maging karapat dapat lakeya, antimo king milabas a panahon. Dapot itubod ke pa ke kayo ing propeta Elias, bayo datang iting maragul, at makatakot aldo ning Ginoo. Tipunanong pasibayo, ring pengaring lalaki, at ding anak. Nung ema kanyan, magkang datang ko, at sintangan ke, ing bansayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Iyangat yo rin buntok yo,
at lumawi kayo. Ing pangayat busyo, malapit na. Iyang atyo ring buntok yu at lumawi kayo. Ing pangayat busyo, malapit na. Ginoo, kako ituro mo sa kekang dalan. Ituro mo kako ring kekang tuntunan. Ituro mo ko at tayran, king kekang katutuan. Uling ika ing kahon Diyos at kaligtasan. Iyang atyo ring buntok yu at lumawi kayo. Ing pangayat busyo, malapit na. Mayapya ing Ginoo at makatuliran. Tuturo ni ing tunay dalan, karing makasalanan. Daralano ring mapakumbaba, kindalan ing katuliran. Karela, tuturo ni ing tunay dalan. Iyang atyo ring buntok yu at lumawi kayo. Ing pangayat busyo, malapit na. Ding sablang dalaning Ginoo, katapatan la, at para karetang tutupad king kayang tipan at kautusan. Kakalugurano ning Ginoo ring kayang maminto, at karela pabalo kayang kasunduan. Iyang atyo ring buntok yu at lumawi kayo. Ing pangayat busyo, malapit na. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Meka keni o ari ding sablang bansa, pagbulan ning pamisan metong at kasalpantayanan ning kayakang iglesia, iligtas me ing meto ketawan akyakang lelangan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimorin, pamamasa king mayap a balita agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Dinatang ingaldo ng pamanganak Elizabeth at beit ne ing metong ayanak a lalaki. Abalo ring siping ng bale ang puang kamaganak ing makapagmulala ng kayapan ning Ginoo kayam. At ilangan mekipagsayala kayo. May sirkumsisyon niya ing anak inyang waluneng aldotwa. Pamalagwan desa ng Sakarias ing lagyo ng tatana, dapat nga ng tinutol imana, ali, wan ing ipamalagyuyo kaya. Ngarakang Elizabeth, dapat alakang metong man kamaganak amakanyan alagyo. Inya sininilande ing tata, kitang da kaya, nung nano ing burinang ipamalagyo king anak. Menyawad diyang apisulatanan Isakarias at ing sinulat na ing lagyo na Juan. Mi pamulalalangan kanitamurin me kapanyabiyang pasibayo Isakarias at pinurine ing Diyos. Tibla na langan ning takot ding sablang siping dang bale, ating balita tungkol king mepalyari, may kalat king kabilugan na kabundukan na ning Hodea. Ding sablang meka balita kaniti kukutangda, nano kaya ing paintungulan na ning anak ay ti. Masala king ing upaya ning Ginoo at yu kayam. Ing mayap a balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Lunes, Martes, Merkulis, malapit na po yung Paskong pangabait na ning Ginoo. At ngayon king Ebanghelyo, mi bait ne po San Juan Bautista.
So mi baytya, may kipagsayalat ding siping dang bale at kamaganak at ilangan may kipagsayala. Ikita po'y kayapana ng Ginoo. Kay ba't nanita king kawalungaldo nga na may sirkumsisyon niya ing anak inyang waluneng aldo tua. Lawan tayo po ining circumcision. King kakatawang pong kapanawnan ngeni, iyapi na yung binyag. Waluneng aldo, kay ba't may circumcision niya. Yung circumcision, iyapin po itang pamananggap da king anak, king balayan daring Hudyo. So masirkumsisyon yung anak, beri nagsabyan, tinggap de king balayan ning Diyos. At ing binyag po, makanya niya muna naman. Kailangan ding anak yu agad yung papabinyag. Ing circumcision kawalungaldo. Ing binyag, kailangan makanyan munan po within 1 week o kaya sabihan tamong 1 month, kailangan ding anak mabibinyag lang. Agad yung pabinyag ding anak yu. Potating malyari, kasalanan yu ikong pengari. Potang mabinyag king anak, tatanggapan tayo king Santa Iglesia. Nung ding Hudyo, tatanggapan de king karelang balayan ang ting Hudyo. Potang ing anak, pabinyagye, tatanggapan tayo po king balayana ning Diyos. Ing tutukiya pining lagyo. Ing lagyo po importantiya, purmero, ing isipan da, ing lagyo na Sakarias. Dapat tinutulya ing imana Elizabeth, ali ing lagyo na 1. Kay ba't nanita, uling ela may kapag-desisyon, itatana, Isakarias, dininandeng nga pisulatanan ating sinulat ng lagyo, 1. Nano po yung buri ng sabyan ng lagyong 1? John. Buri ng sabyan ng lagyong 1, God is gracious. Ing Diyos, maganakaya. Ing anak o inipuing ing lalawan tamong ine. Bakit wad niya lagyo? Ding anak ding lagyo po kanita, magsalita langan tungkol king Diyos. Ding anak magsalita langan tungkol king Diyos. Ing Diyos, maganakaya nga na. Bakit maganakayang Diyos? Uling matwane Elizabeth at bawugya pa, abami kaya nakya, anyapin, ing lagyo na 1, papakit ning Diyos. Ing Diyos maganakaya. Elizabeth, nano pong buri ng sabyan ng Elizabeth? Ing Elizabeth, buri ng sabyan, ing Diyos may nga kuya. Lawen niya po magsalita ni naman tungkol king Diyos. Sakarias, nanong buri na ng sabyan ng lagyong Sakarias, in Diyos, ti parana, in kayang pangako. Panene pong sasabihan in Diyos, ding lagyo kanita, they pointed their names to God. It is all about God. Yan po. Anyapin pala ding anak, kailangan lang pangalendaryo. Dano po pangalendaryo rin anak ngini. Ban kanita at ilang tularan king karelang biye. Lawen nyo po rin lagyo ngini. Magtultuldula kareng pengari. Lawen nyo. Halimbawa, Andres Bonifacio Jr. Ing anak magsalitaya kang tungkol keng tatang. Potang kaitin niyang first, second, third. Ing anak magsalitaya king tatang Andres Bonifacio. Ulawin niyo po rin aliwang ini. Magsalita lang tungkol ka rin pengari ng misan piyabedo rin karelang lagyo.
O kaya king lugal nung nokan milyari nung nokan mi bait at tatandanan ko kanita niyang kaibat na ning lahar. Uling taga Bacolor ko po may laharan kami. Binyagang kay nganak nanoya po lagyo. Lahar ni ngana. O ba't lahar ni mi bait siya po kayang lahar ngana niya lahar niya pala. Makakayabing lahar. Itang metong ing lagyo na Baltran. O ba't po lagyo na Baltran? Baltran. May bait siya po keng baliwag transit nga na. Baliwag bal. Ang po pang transit. Baltran. Makanyal na po rin lagyo. Dengalwang lagyo. O lawen nyo lang. Meging prutas lang. Apple. Ali po? Strawberry. O nung pangalendaryo may Father, at no katsura ring lagyo da ring santo, Ambrosio, Procopio, o nanan mo ring lagyo nga rin no, kabulok, ngarang makanyan. Nyestong ating kayong may bait ay anak, o kaya apo, paunakan, kailangan po pangalendaryo lang na naman. Itang metong ikit ke, in lagyo na, A, B, C, D, E. Makanano men pronounce ito? Makanano men pronounce ini ng aking absidiya pala lagyo. Lawin niya po yung A, B, ab, C, E, absidiya lagyo. Ding lagyo dangyeni ning misan makapatungkol la karing pengari ulitan kepo ing anak kailangan ing lagyo na makapatungkol ya king apong Ginoo. Nyay dyan, God is gracious. In Diyos maganakaya. Maganaka. Ing maganaka panayang makaganaka. At ing maganaka, migaganakayang migaganaka. Lawen niya po yung maganaka. Ing Diyos, maganakaya. Ikayong pengari, maganaka kayo. Ing maganaka, panayang makaganaka. Ing maganaka, panayang migaganaka. Nya po tanging anak yu alayo, migaganaka kayo. Ating Diyos, migaganakayo. Ikayong pengari, migaganaka kayo. Uling maganaka kayo. Nung nanong malyari ka rin anak yu, lawan yu, kalupan ng San Juan Bautista, San Juan Bautista, sinuyuya kang Kristo. Ikayo pong pengari, kailangan ding anak yu, ilapit siyo kang Kristo. Kailangan ding anak yu, sumuyula kang Kristo. Pero bayo la makasuyo kang Kristo, turuanan niyo pa mo. Lamang po babait ding anak yu, mo pakanan kingatyan, none, ilapit siyo laki nga pong Ginoo. Uling gustong eyo alapit ki nga pong Ginoo ting anak yu, maging problema la rin. Po, gustong eyo alapit kin Diyos ting anak yu, agyang ikayong pengari mamroblema kayo. Gustong eyo alapit ting anak yu ki nga pong Ginoo, maproblema yan in mabilog a komunidad. Nya kaba pong malatila ring anak yu, sana tutukiyo lang sisimba. Ita sanang maging makadiyos lang. Potang makadiyos lang, maging mayap lang tao. Ustong elameging mayap ting anak yu, makibat kayo king apong Ginoo. Tandanan niyo po inin, makibat kayo kinapong Ginoo, ustong elamilapit kang Kristo ding anak yu.
Amen. Manalangin tamong kingig patang at yubanwa, banitubod na ni Yesu Kristong kayang anak, magdalang kapaninayan at pamipakayap, pamibangon at pamisanmetong kingyatu. Nga tamong manalangin, Ginoo, itubod mo ni kingyatu ingke kang talapanimuna. Ginoo, itubod mo ni kingyato, ingke kang talapanimuna. Ban inyato, salpantayag kang Kristo, at makinabang kingkeyang grasyang kapanayan at pamisan metong ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itubod mo ni kingyato, ingke kang talapanimuna. Banding sablang pamilya, matulareng tanggapan i Kristo, aing masaya ng panyatang, magdalang kapanayan at sikanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itubod mo ni kingyato, ingke kang talapanimuna. Ban ikatamo nga, maging kametong nakatang Kristo, king pamipatibe, king pamisan metong daring sablang maniwala at manalig kayo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itubod mo ni kingyato, ingke kang talapanimuna. Ngeni adwanta mo, igsarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itubod mo ni kingyato, ingke kang talapanimuna. O Diyos ay pami, ipagkaloob mo kaya kami ing si kanaloob, manalig at manatiling misasan metong kang Kristo. Banding sablang pamilya, mikatetagan lang, mitalakad, king kekang kayarian. Apisyag ng Yesu Kristong kekang anak at ginumi, manggaman king alananga. Amen. May puring Ginoong Diyos ning metsikloban, uling king kekang kaya pantinggap ming tinapay ang pang mikeka, tinapeng bunga ning gabunat pi pagalaning tao, aparakya kami magawang tinapay ning biye. Mipuri yaing Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. May puring Ginoong Diyos ning metsikloban, uling king kekang kaya pantinggaping alakayang pang mikeka, alakay ba't karingubas at pipagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri yaing Diyos, kapilanman. Ginoong Diyos, apang matula na kasaniting ay na darawang mikeka, king meptong kapanisyan, wasan mo po ing kaming dewakan, at patawaran mo ingke kaming kasalanan. Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dawon, matanggap yarapaning Diyos, ikpang mayupaing totoo. Tanggapan na sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, binyeme kaya kami iting kapigaganakan, anting ganap akapanyamban. Ibalik mo kaya sana king kekang kapayapan, at isadyang magmasusi king panyatang ning talapagligtas mi. Uling yeng ginumi, manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya kan timorin, iyat nayo ring pusuyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos, a Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulid.
Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos King alananga at lubos mayupaya, kapamilatan ni Jesucristong ginumi. Pisyak daring sablang propeta inkayang panyatang, delanin ng indong birhen kinkayang sepupunan, kambening alang kasimparang lugod. Si Janang Juan at alapaminyak inkayang panyatang, at pepakilala ni karing tao inyang dinatang ni. Ulidaning lugod ng emunano, kaya katamo, kitbuan na katamong tula. Ngeni pagsadyan tayang pangmasusyan, in misteryo ning kayang pangabait, kanita po ang datang ni, das na nakatang masigasig makabante, at manalangin, kabang din puso tamo maglapol ang kapagmulalan at kapurian. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit may kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya, meet mo yaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan, nuan yain daratang, King Lagyu, ning Ginoo, nuan yain daratang, King Lagyu, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan, nuan yain daratang, King Lagyu, ning Ginoo, nuan yain daratang, King Lagyu, ning Ginoo. Tunay kapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ng Espiritu mo, ban para kami magawalang katawan at daya ng Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kayo. Makanyan mo naman kaibat ning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kayo, at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis, kekang kamatay
kamatayan, kaya kami ang papasya. Ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyangin ing gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebian ng anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapen ng biye, at ing kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. At pagamuamumi, kingi kami ngansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emeritu mi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, religyoso at religyosa, ating mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang miyang mabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, ikpang mayupaing tuto, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamang mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Igpami at Chupanwa, isamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ipiye mo kaya kami kingaldo ngeni, ampuan ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay Pai Saul, King Tukso, nuni ikabos mo kami, King Marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang Marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, nating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa po babalikdan din kaya kaming kasalanan, nonelawan mo yung kasalpantayanan ng kekang Santa Iglesia at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan, kapayapan kaya kayangan. Iting pamiyabening katawan at daya ning ginutang Yesu Kristo, pagkalub na sa biye alananga kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ning Diyos, Ang bilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami.
Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiyam kaya kami ing kapayapan. Oining ginutang Yesu Kristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan, tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas nga nga mano mo, kumayap na ako. Makatalakad ko arapan ning pasbul at tutuktok nga na ning Ginoo. Nunging ninuman pakiramdaman na ing siwala ko at buklat ni ing pasbul, malawos ko king balena at iya ampon niya ko, misulo kaming mangan. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kabang bibiyayan mo kami king tinapay ning biye, pagkaluban mo sanang kapayapan ding kaladwami, at isadya mo keng tanggap king anak mo kambening milalablab akasal pantayanan, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Diyan, inganak na di Zacarias ampoy Elizabeth, ing buri ng sabyan ning lagyong Juan, God is gracious.
ing Diyos pepakit nga ing kayang ganaka, kari Zacarias ang po pa Elizabeth, bistaman po matuwa ni Elizabeth at bawugya po, mi kaya nakya, o itayong ganaka na ning Diyos, ing maganaka, panayang maka ganaka, ing maganaka, mika eyamu maka ganaka, mika ganakaya. Makanyanya po yung maganaka. Makaganakaya at migaganakayang pani. Ikayong pengari, migaganaka kayong pani, migaganaka. Uling kaluguran nyo la, dinganak yun. Ingino manatili kaya kayo, At kaya ka timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ing kaya kayong pamilya, ingig pa inganak at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daon ne, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.